Nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Mei hu na nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Chung and Chungs Television zaucna bammei guay khang asei Meitui bu tuang zaeng 5 tuang kabi swmei cham, The Tamenglong Times, The Gaanphiu Mail, Di Cham akhatni The People's Chronicle tuang headlines pa ndauhlou ni. Reymei khou Tamenglong Times tuang headlines khou kumna hylouna bam e. Rongmei tuang CSO nunc kadai swna Rongmei Naga Council Manipur, Rongmei Naga Youth Organisation Manipur khatni Rongmei Naga Students Organisation Manipur kaniw guay tuang leader nunc le volunteer member nunc kazauhna Tamenglong khou ruina tatmei khatni Tousem Subdivision tatmei sang katam bam the. India tuang kaidai New Delhi khou tat kanmei Saturday nungc tei Zeliangrong Meet 2024 tei Talkatora Indoor Stadium, President's Estate, New Delhi khou Zeliangrong Consciousness and Resilience twmei theme bang khou takei kan the. Seidou hei Zeilat Wildlife Sanctuary khatni Protected Forest ramei tei Reserve Forest tuang issue hei Tamenglong khou kaphianna gay bam gay the. Tiki kalam kathuk thu meic gayna ruina thay bam gay mak khe. Canada khou lungmei Khalistan activist ta swluailoumei tei India rui e twna Canada rui khamlou timei zaeng ruina kandih kanei hei gisi kana gang tuang the. Kandih kanei hei khat khat tuang ambassador ramei thei official nunc ta kathau kari pat tuang the. Uttar Pradesh Chief Minister Yogi Adityanath rui zaenglu nungc khou resign sw mak ge tei swluai puni the twna Mumbai Police Traffic Control Cell khou meic lun thay makmei ruina message kapin guang kan the. Reymei Naga Hill District Badminton Tournament Longmai Noney District Headquarters khou October 29 khou ruina November 2, 2024 nganv tatkeina bammei tei Senapati District Badminton Association rui overall championship laa kan the. New Development Bank Water Supply Scheme Noney District khang bill tiipat makna bammei lungc khou Joint Action Committee kasiamna 28 October khatni 2nd November 2024 nungc tei meeting Khumji, Noney District khou tatkei kan the. Wayanad by-election tuang Congress-led UDF candidate Priyanka Gandhi rui voter guay ta democracy khang dingthau gay thu twna zaenghuay kan the. Manipur Police Constable rui katuang senior officer Sub Inspector ta kapluai kanmei zaeng rui asei katuang duty khou suspend sw kan the twna official report khat ruina sa e. Tamenglong College khou Senior Associate Professor swna bammei kanei Malingzinliu Panmei akhatni Ninglu Panmei khang University of Central America ruina Doctor of Letters confer swlou kan the. Senapati tangmei poumei kanei ta 31st October nungc tei Lamsangdang khou ruina bailou kanmei tang KCP tuang cadre akhat ta Manipur Police ruina nimtow the twmei cham tiipat kanmei tang asei Police ruina tiipatmei cham akhat dat ruina Arambai Tenggol tuang member akhat ta ni nimtow the twna cham akhat tiipat dat the. President of the United States tuang election hei 5th November 2024 Tuesday nungc tatkei puni the. Mi khou hei Democratic tuang candidate Kamala Harris khatni Republican candidate Donald Trump ti hei billionaire nunc ruina machuang akhem bam the. Khammei swna tingnei lam pa ndauhlou dat ne. Changmei 27 degree to 16 degree Celsius. Neimik loukhwan khwang 5 na minute 27 khou ruina tingzin tuang khwang 4 na minute 33 phou. Gaanv khou nei gaanv gei, zingbangc tingpuk nthan de. Asei tuang kabi swmei cham thu khou ruina ngalou the, zauclouna bammei guay ta thuanc ku the. Nang aluang khou tau.